No tere hommikust! Algab saade Vaagenkülli lossi tagaaiast. Täpselt nii. Soe on siin nagunii. Eta lossist tuleb seda sooja nii palju, et terve öö oli +4 kraadi. Et kui mõisaärrad ja lossiaadlikud kütavad, siis saab ka lihtne rahvas sooja. Ja lumi on ära kadunud. Seis on siis selline, et on hommik. Jõudsime 3 eile õhtul pimedas RMK Taagepera lõkkeplatsile. Ja mis sa siin pimedas ikka filmid? Nüüd on hea valges vaadata asju ju paremini. Et mis siis vahekokkuvõtted on? No näed. Tere hommikust! Juba mehed müttavad, teevad tööd ja no näed. Ja kohe siis teeme väikse ekskursiooni ka, kes ei tea, võib-olla ei tea. Siit nüüd metsast läbi vaadatuna ongi siis palju reklaamitud Vaagenkülli lossi võluaed, mis seal tuhanded LED-tulukesed põlevad. Võt sinna täna vist ei jõuagi, aga siis kui läheb maa valgeks ja ilusaks, siis tahaks küll seal ära käia. Võtan Preili ka kaasa. Preili on praegu kodus, temal on seal mugavam. Aga jah, siis siin mehed tegid väikest VIP-laagrit. Ja mis ma siis veel siit kohe teile enne, kui lähen ringi peale näitan. Et vahest võib ka juhtuda sellist asja, et telk võib kaasa tulla, aga kõik, mis muu telgi juurde kuulub, ei pruugi alati kaasa saada. Ühel või teisel põhjusel näiteks kuivatad tipi telki hoolega ja paned ta ühte suurde kilekotti ja siis arvad, et oi, nüüd sai sinna veel kõik muu ka juurde. No alati ei pruugi nii minna, kui ei kontrolli. Ja mina kodus ei kontrollinud ja sain aru, et mul posti polegi. Aga kui posti pole, ega siis see pole probleem. Tuleb lihtsalt metsas saagida sobiv selline pikk latt. Minu latt on siis 3 meetrit. Ja ei ole sellega hullu midagi. See on väga tugev. Hoiabki täpselt üleval natukene on. See peenem osa kaardus, aga sellest pole mitte midagi. Ohutus on kõik ka tagatud, isegi kui ütleme niimoodi, et see latt on sellest korstnast niivõrd kaugel. Ja see siin ahju juures ka ei oma mingit efekti. Eile sai seda ahju köetud siin umbes 8 tundi ja mitte midagi. Kõik on tipp-topp. Ahjud on küll erinevad, aga et kui post jääb maha ja ei ole midagi teha, siis alati Mägi-Aivar aitab. Aldo siis magas rippvoodis. Sellega ka alati hea ju ennast kuskile valmis seada, et on vaja lihtsalt 2 korralikku puud ja piisavalt vahet. Ja näed, Aldol oli veel hea siin kõrval hommikutrenni ka teha. Et valiski hea koha, et siit saad kohe hommikused lõuatõmbed ka ära teha. Väga hea. No tere hommikust veel kord. Vahi. Siin on juba meestel ikkagi korralik meeleolu. Plaan oli isegi pikemalt olla 2 ööd, aga kuna vihm tuleb peale, siis mõtlesime, et ei hakka võib-olla, siis ei jääme tõenäoliselt teiseks ööks ka. Vaatame, oleme siin pool päeva ja enne seda vihma siis prooviks telgi kokku pakkida. Eks mul on seda kõige rohkem seda vakstut, mida kuivatada pärast korteris. Hardol oli ka hästi seekord, tema magas üldse bussis.
no näete, mõnus, näed. Selline äge risupliidi alus ka, ega selle sa tegid ise vist, on ju? Lasin teha. Lasid, jah. No näed, et saab jälle kõrgemale tõsta ja ohutult saab ka RMK pinki säästa. Kõik väga hea. Selline soomikune kokatund siin on. Väike ringkäik ka, reportaaž. Ma üks video paar aastat tagasi suvel, eks vanemad nägijad mäletavad, et olen sinu korra käinud. Siis RMK Taagepera lõkkeplats on selle koha nimi. Siin on tegelikult mõnus väike parkla. Siin on siis selline tore paviljon, täitsa veel töökõlblik. Sealpool on tualetid, vot. Ja näed, siin on siis üksjagu kohe puid ka. Et ega meil neid siin palju vaja läinud, teisel pool oli ka isegi puukuur. Ja noh, kohe näha, et koht on populaarne olnud. Ja mis tegigi selle platsi tegelikult väga eriliseks, et siia saab tegelikult väga palju telke panna, et mahub siia ka rohkem laagerdujaid pidigi tulema, aga mõned jäid haigeks ja teistele jällegi muud kohustused tulid vahele ja siis kõik telgid siin nüüd üleval ei olegi. Siin on jah selline veel varjualune. Noh, see on jah aega näinud. Siin on kohe näha, et kus on veel selline kuiv osa, et saab telgi panna, aga jah, eks võib-olla siin ka RMK-l veel plaanid uuendada. No näed, eks midagi, ilus soe ilm, hakkame grillima, kõik varustus olemas. Ega jah, siin käib juba hommikune supiköök täiel hool, et kus on peal hakkliha, kus on nüüd mulgipuder. Mina siin mulgiputru soojendan. Ardo paneb šašlõki käima. Niimoodi vaikselt siin kogu aeg midagi. Hakkame ampsama, nii kaua kui oleme veel siin. See söömine käib selle asja juurde. Aga jah, selline suur tipitelk on ikkagi väga hea just sellisteks õhtuteks, kus ongi soov sõpradega soojas istuda, juttu ajada üle pika ja väljas on külm või vihmane, vahet ei ole. Et konkreetsel tipimudelil on kui ahju keskel ja siis kõik saavad siia ümberringi istuma, et meie olime kolmekesi. Siia tegelikult mahub rohkem inimesi istuma, ega kolmekesi on niimoodi, et kõikide nodi ja asjad on ka veel siin laiali. Ja või perega tuled koos, et sul on mitu last ja jälle siin kõik saate koos olla. Et selles mõttes jah, see on siis Hellsport Pacific 10-12. Ema on mul suur lechod eksperimenteerija, et alati on hea midagi kaasa võtta. Mulgipudru kõrvale näiteks, et kurgid tomati pastaga. Et täitsa kena, täitsa maitse. Et oma hapendatud hapurk siis ei ole väga chilline, piprane, just selline mõnus, makusalt paras. Väga hea. Pane siia ka nuudlile sisse seda. Sobibki sellise toidu juurde. Et kaardi peal siis oleme siin jah, Taagepera külje all, Taagepera küla vist oli. Ja siin on siis suur loss. Lossi ala ongi siin samas ja meie oleme siin. Ja siit läheb siis Taagepera matkarada ka 5,4 kilomeetrit oli vist. Midagi nii. Et oleme selle korra läbi käinud suvel. Väike teekene ka. Ilm on alati teed soosi, kes joob teed, kes joob kohvi. Kunagi ei ole liiga vara ega liiga hilja üheks magusa ampsuks. Seekord on siis banaani selgaküpsised sooja teega ja meega. Et noh, kes on nüüd kohvi inimene, siis võtab sooja kohvi. Täitsa nagu jaanida. Meil on siin ilus rohi on roheline, nagu te näete taustal. Grill taamal käib. Siin on ka mõnusalt jaanituli. Et ongi, meil on siin 24. juuni hommik. Loodame, usume, et teil oli ka mõnus jaaniõhtu. Ja naudime. Sääsed on ka ära kadunud, selles mõttes on hea. No mis sa veel tahad? Ilusad valmis sööd. Oi jumal, siia peaks terve põrsa peal praegu.
no mis siia läheb? Siia läheb nüüd Aldo oma retsepti järgi jälle. Seakaela karbonaat ja siin on marinaadis on ainult häädikas ja sool. Jaa. Muud midagi üleeile tehtud. No näed, ei peagi midagi üle mõtlema. Lihtsuses ongi kõige paremad maitsed tihti. Siin on meil väike veel meeleolu, soekene ja ega peab hakkama vaikselt ennast nüüd ringutama ja valmistuma siis pakkimiseks või nii-öelda. See ongi selline hea mõnus tunniajane võimlemine. Asjad kokku, kõik õigetesse kohtadesse autost, korstend välja, ahi tühjaks, telk alla lasta, vaiad välja, vaiad puhtaks lapiga ja nii edasi. Kõik klopsid veel korstnad ära suuremast slakist ja igasugusest sellest, mis sinna sisse jääb. Slakk põhimõtteliselt, slakiks kutsutakse. Et jah, aga noh, käib ka asja juurde, et praegu on kell 12 veel, ilm on kena, vihmapilved alles liiguvad vaikselt siia poole radarile, et meil on veel umbes 1,5–2 tundi aega olla. Ja ega siis ongi hea sõitma hakata, et jõuad veel valges koju tagasi ja siis mõnusasti diivanile jõulufilm käima ja ongi ju mitmekülgne. Aga kuidas siis ma siis täpselt siin toimetan? Alati kui hea on mingisugune pakke, saab peenemaks lüüa neid ahju jaoks puide. Saag on ka ja kas siis kasutad käsisaagi või akusaagi. Ja kuidas mul siis see olu siin on? Noh, alati on hea panna vakstu alla. Praegu silmaga eriti, säästab ka seda pinnast. Ja noh, mis mul veel kaasas oli akujaam. Akujaamaga muidugi hea seda saagi laadida, kui see tühjaks saab, muid asju. Siis no ütleme, et seekord ei läinud vaja, kui niiske materjal on, siis on hea kodust võtta kaasa seda pappi, igasugust pakendit ümbrised, et pakendid saab seda ju sinna puudele vahele panna ahju, et saab seda hoogu hoida, põleks ikka paremini. Ja siis alati ma kasutan sellist head mingit nõukogudeaegset riidekotti. Lähen kuskile metsa alla ka puid tegema asju. Panen siia sisse kõik. Panen koti ülevalt kinni ja hea võtta kätte niimoodi. Ühes kohas siin oli praegu kuivat tehtud. Ja no mul endal oli ka kaasas sellised kauaega puukuuris olnud siis lehtpuud. Siin on isegi saart sees ja korralikke väärt lehtpuid, aga nad on mitukümmend aastat kuuris seisnud ja suht juba sellised, et ega ongi hea kütta sellisest telgiahjuse. Ja mis siis ikka siin? Noh, siin on toidunõud ja toidukohver ja põhikohver ja laud ja kausid ja prügikotid teen alati kenasti nendesse saiakotikestesse, 2 tükki siin, need lähevad ka auto peale ja lasengi praegu ahjul ära jahtuda, põleb lõpuni, saab siis kokku pakkida. Siin on juba magamisasjad mul koos, hea nende vanade nõukogudeaegsete suhkruvottidega siis liigutada asju või alla panna teistele asjadele. Ja niimoodi see asi sinna paika loksub, mingisugune korrapära peab olema. Vot nii. Ohoo. Panen kanad siia. Vaat, kana on peal. Siga on all. Ai hea, soe sossu. Suurepärane, teate. Teie ka, kes te nüüd olete söönud seda verivorsti ja seda ahju sealiha, siis no tehke ka vahelduseks lõkki. Usu mind, järgmine advent maitseb jälle see ahju sealiha väga hästi. Vahelduseks on hea selline äädikane klassikaline lõkk ka hea. Eks me oleme nii kinni kasvanud selle sealihaga, et küll talvel, küll suvel, šašlõkina, jõulupraen. Ja mis me teeme? Tegelikult põhjamaine dieet ütleb, et meie peaksime sööma rohkem kala. Aga noh, ei saa ka tõetera sees ole. Tuleb süüa rohkem siis seda heeringat ja lõhet ja forelli ja Eesti kalasid ka. Et nüüd tasuski teha nüüd järgmine päev hoopis kalapraadi ka. Et siis jälle saas lõkki süüa.
noh, see pakkimine on ka alati täpne värk. Kasutad autot ära maksimaalselt. Siin on mul igasugused kergemad kotid ja kande, halukande, korvikene see, seljakotid, suuremad need suhkrukotid ja nii edasi. Siis on hea, kui on kuskilt võtta kodus ka siin piklik pappkarp, siis teibiga veel toetad, saad hakkama. Ja noh, vaatame pärast, see läheb siia peale poole, siin on veel puid, mis üle jäi. Noh, siin on veel vahetus riideid ja nii edasi asi läheb. Talvel on head jah, sellised kerged kalossid, samasugusest tüübist nagu kroksi tehakse. Et siis kui lume ja märjaga käid, siis jäävad ikka varbad ka kuivaks. Oh jah, noh, nüüd on juba telk mõnusalt märg, nüüd pole vahet enam, mis tempoga ma teda kokku panen. Aga noh, ilmad vähemalt pidas paika. Sain ka oma esimesed kitsad kätte. Täpselt see DJI mikrofon näeb siis välja selline. Ja siin taga on siis selline metallist magnetplaadikene, millega saab siis kah seda riide külge panna. Ja ühel kadus nüüd see plaadik ära, kukkus see mikrofon küljest ja mikrofoni leidsin õnneks üles, aga seda plaadikest kohe mitte ei leia, aga vast neid saab juurde tellida, neid väikseid magnetplaadikesi. Nii. Korsten langetada. Loeme korda läinuks sündmuse. Ai tühjendada, kõik kokku pakkida. Siis saab veel seda vihmajooksu mängu teha, näete, kus vihmatilgad rallivad. No äge. No, praegu veel äge ja muidugi kodus vannitoas enam nii äge ei ole, aga ei saa ju vihmast sõltuda niimoodi, et vihm tuleb siis telgi või siis kiiresti kokku pakitud. Noh, et peab alati olema valmis, et kõik teie ka, mõtelge alati läbi, et kui hakkate sellist hobi pidama, siis mis on need kuivatamislahendid ja kõik võimalikeks olukordadeks lahendused, et kõik läbimõeldud olema. Mina panen ta malmpanni, see mind aitab, kellel malmpanni ei ole, siis äkki aitab miski muu. Äkki jah, võtte. Siis on sõbral äkki malmpann, et sa viid tema poole. Malmpanni ei ole, aga üks suur saal on. Suurt saali, kellel on saun, viib kohe otse sauna. Nii ja naa, võtelda. Ahju saab kuivalt ära pakkida. Praegu muideks mul siis mikrofon enam ei tööta. Eelmine kaadri ka, et siis panin need juba turvalisse kohta. Et siis on praegu natuke ilma ka. Aga jah, kuivalt telgis kõik asjad ahjud ära pakkida ja muidu hakkab kõik roostetama. Kõik tahab meeletult kohe roostetama hakata ja ei jõua seal tuppa ka tarida kuskile kuivama neid asju. Et jäävad autosse, võt niimoodi korsten on ka ära pakitud ja peab niimoodi hakkama saama. Tuha peale sai natukene siis märga heina, kes nüüd mõtles, et äkki määrin telgi ära. See võib ka olla muidu koht, et peab seda ka meeles pidama. Selline. Otsa sai üks sokikene veel pehmenduseks pandud. Võt nii pakitud. Hakkame seal ka ise vaikselt ära minema ja täitsa mõnus oli jälle vahelduseks, ega see kõik käib selle elu juurde, kõik need sagimised, kolistamised, vihmad, märjad, kuivatamised, aga lõppkokkuvõttes ega sellist moodi loodusesse tulek ei peagi olema nüüd ülimalt mugav või siis saab ka veel mugavamaks, paremaks, aga päris seda väikest ekstreemsust ära ju kaotada ei saagi ja see on selle asja mõte ka, et natuke mugavustsoonist välja nii palju kui tuleme, mõned ju on suured matkajad, käivad kant seljakotiga, iga ilmaga peavad kõik oma telgid ja varustused oskama kuivana hoida, jalanõud kuivana hoida, sokid, et suur lugupidamine veel nende ees, kes on selle veel eriti hästi ära omandanud. Meie oleme rohkem sellised telkijad ja loodusnautlejad, aga jällegi, võib-olla siin vaatate seas üksjagu inimesi, kes
käivad väga vähe ja võib-olla võtavad hoogu alles ja noh, siis peate arvestama, et eks see käib ka asja juurde, kui käia väljaspool hooaega. Aga mis siin ikka, oli vot selline tore vlog, varsti näeme jälle teile mõnusat teist adventi ja advendi jätku ja on ikka tore, et vaatate. Tšau!